Lift up the trumpet and loud let it ring. Jesus is coming again. Cheer up, ye pilgrims, be joyful and sing. Jesus is coming. Jesus is coming again. Dahito iti Timek tinamnama, may sa Timek nagpukpukaw ani Apo Isus umay manen, agsagana ka asumabet ken kuana, ket palentigan tindalan na. Naimbag nga oras yu kakayen, dahito ni Pastor Vic Ariola III, kumagkablaw kada kayo manipod ti programa Timek tinamnama. Agyaman kami tadakay palaan kita nga mang paspasungad, agur-uray ti panakay bunanag ti sao ni Apo Dios iti day tingal daw. Agyaman kami kadagiti adu nga kailukanuan impariknada met ngagdingdingeg da ti programa tayo. Ni Apo Dios kumagagayen ti agtultuloy nga mang bendisyon kada kayo iti naldawal daw ket magmatay kaditi pamati. Namampay nariribok kadagiti panawen gapo ti pandemya wenno angol ti sangalubungan at datayo nga siriregtang agtalek ken Apo Dios gagayem. Ti kararag ko nga danunen dati programa kadagiti luglugaryo anyaman nga pagurasan ti lubong apaset iti syudades, nasyon, barangay, ilili nga pakadanunan ti programa Timek tinamnama. Daytoy a programa ipapay kada kayo iti Our Great Hope Today Ministries. Manipod ditoy Loma Linda, California, USA. Manggamit direct live stream daytoy nga programa iti stasyon DJHT 77.7 FM Airwaves USA. Ni Apo Dios kadi iti mang bendisyon iken ka ken ti pamilyam. Hintay panagadal ti sano ni Apo Dios. Iti day tingal daw, agkararag tayo. O Diyos mi, amanagayat unay, anyan nga nagimbag, iti agadal manen kadagiti sasaom. Sika, ti mang bendisyon, dagiti kakabsat, agraman ti familyada, agdengdengeg, ti panagadal, ti programa, Timek tinamnama, ti day tingal daw. Ikararag mi, di kiti masaksakit, Apo. Agasam ida, ikam ida ti baro nga panagbiag anasalon at tamananam da po iti agdaydayaw ka nagyaman iti panakabalin mo. Ikararag yung matapo dagiti awan ti trabaho na luktang tiruangan na po tamadan damet iti panggidanda nga pangsuportar da ti familyada. Aduda dagiti parikot nga na personalan, problema iti panagasawa, problema dagiti anak, ken problema dagiti tattao magkasapulan unay titulong kang runaan na kadagitoy a panagdukot. Wen Apo agasam da kamiya na salunat na espirituan ken na pisikalan. Katagyaman kami dati Diyos mi nga makipagpagna kada kami nga mangibaklay dagiti adu nga dadagsen iti bihag. Agyaman kami unay adu nga imbag mo ken panangidalan mo kada kami tingkam panagadal iti daytoy daw agsipod ta dinawat ni ida tinapatay ganagan na po may Jesus. Amen. There's something about a good old gospel song that brings joy to the heart when things are going wrong, brings a smile to your face and tears can erase as through life you travel along.
Dalin tayo ti daytingal daw, may papan ti panagbabawi. Napadasam ka din gayem, iti nangipudno iti basol mo kani Apo Dios. Masapol tayo ti panagbabawi. Saan tayo nga maragpat ti kaasi nga Apo Dios, nga awan ti panagbabawi, kadagiti panagbiag tayo. Panagbabawi, ken panangbaybayan, dagiti basol tayo, ket mapantayon kani Apo Isus. Amuyo, at dada dagiti masansan nga mangipampambar iti basol da. O kung nadahami na ramid dayta, nadalos kami, iyulbud da ket ilibak da dagiti basbasol nga naramid da. Yan tangay kumatag datay nga si pupudno. Si papakumbaba ket mapantay kani Apo Isus. Apo, nagkapuyak launay nagbigdutak ket masapul ko ti pamakawan mo. Amuyo gagayan, idi nagbasol da Adan ken ni Eva, inarami damit ti panagpili da. Si waya-waya tayo nga agmanakem agraman, iti kinalinteg tayo nga agpili. Pilyan tayo iti aramid analinteg, wano pilyan tayo ti kinakilo. Ti saludsod ti daytoy nga aldaw, ti tay panagadal gagayon. Anya kadi tinasken unay tapno mapakawan ti basbasol tayo. Nagimbag ti panagisurat ni San Juan. Diyo muna nga San Juan kapitulo 1 versikulo 9 kinunana, no ipudno tayo dagiti basbasol tayo. Isu ti mapagtalkan ken nalinteg nga mamakawan kadagiti basbasol tayo. Ken mangagas, mangugas, kada tayo, iti amin anak kinakilnaw. Asino ti pangipudwan tayo, iti basol tayo. Ang dati ti daduma, mapantay makimisa, ipudno tayo, kini Apo Padi. Alakit na yung dagmet, ti panagkararag. Ngem at dati, baga ti Biblia gagayon, nga pangipudnuan tayo lang, ti basbasol tayo. Ipudno ida kini Apo Dios. Alakan na siya at mo tanog, pakawantay ka dagiti sa bali nga tattao. Pakawantay dagiti bidot tayo, nga mamuyo di libro ti Salmo. Kapitulo 32, versikulo 5, kunana, binigdig ko ti basol ko ken ka. Ket ti kinadakes ko jak ida ilingid. Kinunak ipudnok to dagiti salungasing ko kini Hiuba, ket sika pinakawan mo ti kinakasang ti basol ko. Diretso tayo kakabsat, may ipakawan ti basol tayo kini Apo Dios. Saan nga ti tao tani Apo Dios, iso ti mangisalakan ken mangibabait kada tayo. Amuyo, na ipudno tayo dagiti natudtudo, abasbasol tayo iti Dios, iti nagan ni Kristo. Ni Kristo, ti mangibabait kada tayo ti Dios. No addan tayo ti sinuman ang makabasol, addan tayo iti mangibabait iti Ama nga iso na Iso Kristo ang nalinteg. Umuna nga Juan 2 versikulo 1. Iso nga nagsikakit makabasol ka, kahit ipudnon dayta kini Apo Isus, mapon ko na si papakumbaba ni Apo Isus kunana, ibabait na ka iti Ama, Ama, agad to'y Nicolas, managbasol, may bartayak iti cross, naggarubos ti ado, nga dara, iti bantay kalbaryo, ket kayat ko nga isalakan, pangaasim, papakawanen, ken alaen, akas na pudnon, magbabawi nga anak mo. Dahito teramid ni Apo Isus, ibabait na tayo. Ti maudi nga paset ibagana, dagiti basbasol tayo, may busor da amin kini Apo Dios. Ket nasking amay pudnuda amin ken kuana babaen kini Apo tayo nga Isu Kristo nga mamakawan kadagiti basbasol tayo. Nagimbag ni Apo Isus kakabsat. Isu ti mangibabait kada tayo ti Ama. Isu ti agbalin nga rangtay. Manipod ti tao may rangtay iti Dios. No naalak
tinarami da basol, ket ipudnok ken kuana, ni Apo Dios, pagbalinon nang dagiti kinakillo tayo, dagiti nagbuddutan tayo, itin pamakawan ket ideklarar na tayo akas di na nakita iti basol. Mga gimbag ni Apo Isusen. No si pupudno tayo mapan ken kuana. Ket ipudno tayo iti basol tayo. Pakawanan na. Ket ideklarar na tayo nga kasla saan tayo ang nagbasol. Hallelujah gagayem. Masapul tayo ti mapan ken ni Apo Isus. Anya ti masapul nga ipakuyog tayo iti napaypayso apan nagipudno iti basol. Tinasantuan nga surat gagayem ibagana dito nga ipakuyog tayo iti panangbaybay dayta nga basol. Hantayo nga ruminen tayo dayta nga basol. Ken ti panangiri bunga iti kinalinteg pagbiagan tayon ti dalan ni Apo Isus. Di Proverbio 28 versikulo 13 kunana toy. Ti mga bong kadagiti salungasing na dinto rumangay. Dinggin nyo, dinto rumangay dagiti mangkalub ti salungasing da. Ngem ti mangipudno ken mangbaybayan kadakwada maragpat danto ti kaasi. Nagpaspastorat iti dito Los Angeles, dati amok agayem ko a tao. Ket narangay ti panagbiag na, narangay ti trabaho na, narangay ti pamilya na, ngam imay ti panawen, nga dayta nga trabaho gagayem, ket kimapoy aging gana nga nagbalin, anapanglaw. Idi, naragsak da nga pamilya, nasina-sina da, nagsina da agasawa, nagiti anak na, pinmanaw da ti pamati, ket inararan di dalam ti kayat da, nga ramiden. Digiti nga anak nagbalindan nga drug addicts, nakigunglo da kadigiti sa baling klase, ti panakigunglo, ket kamkamatan ida ti autoridades, agituray iti syudad, ket na itimet agayem ko, nakalidliddaang iti kasasaad, ti panagbiag na, or iti business na. Idin, nangaskasabak iti may sangal daw, imay ti dayta kas kasabak dayto nga gayem ko. In kasabak ti dayta nga rabi kinunak iti sinuman nga mga bong ti salungasing nga dinto rumangay. Ngem digiti mangipudno dayta nga salungasing maragpat danto ti kaasi ni Apo Dios. Imay kanyak kalpasan dayta nga revival agsangsangit piman dayto agayem. Pastor Ariola kinunana pudno unay ti kinunam ti daytoy revival tayo, panangipablaak mo, ti kinapudno, ti dahito yung rabi. Nabaybayak ni Apo Isus. Nairarimak iti basol. Ado, dagiti, inararamid ko ngayon ulbog, kinalkalubak a kinadakes. Ket nakitak naging inot da, nga napukaw da ita a kinabaknang. Dagiti ado, nga nasapulak, nagpukaw da. Aging ganak nga may sa kadagiti kakapanglawan nga tao dito nga lugar. Dagiti pamilyak na sina-sina kami, kunana. Nagsina kami nga gasawa. Dagiti anak mi pinmanaw da iti puder mi. Ket addada nga aramid ti basol. Kalpasan ti sumagmamano nga tawen, nagsubliak manen nga napan nga sabada ita nga iglesia. Anyan nga nakaskas daw ta nabalbaliwan ti panagbiag na. Imay kanyak iti panawen ti patlak ket kinana Pastor Ariola. Talo tawen idi imay ka dito nga nagrevival iti daytoy nga syudad. Agbibigat ti kinaman nagbasol iti. Adu digit ilumlumong ko nga basol iti dayta panawen. Ngem anyan nga nagimbag ti balakad mo. Kapudno ako na ti Biblia, di Proverbio 28:13, ti mga bong, kadagiti salungasing na dinto rumangay, kat hanak na rimangay, gaputi pa nagaramid kiti basol. Ngamitan tanam amok ni Apo Isus, impabarok ti biyag ko kenkuana, impakawan ko kat kinunak,
manipod ti daytoy nga aldaw, agbiag akon tinalintag ama nagbiag. Pagbiag akon, iti biag ni Apo Isus, ket manipod ita, sumurutak ti pagayatan na, agtulnog, agpakumbaba, nagtulnog, ken mangipudno ti biag ko. Agbalinen nga napudno nga anak na nga hangkunton nga subyanan pahay. Dagiti narugit, nga naglabas, iti panagbiag ko. Agpaiso gagayem. Idin limpudno na dagiti salungasing na dagiti gagayem. Nagsublimanen ti kinarang ay iti negosyo na. Katanya nga nagimbag ta nagsinubyanan dan nga agasawa. Digiti anak dan adadan nagbabawi na ket nakaskas tao. Makita yo nagbalbalo ti panagbiag tayo. So papakan niya po Diyos ti kinalinteg ken kinapudno. Kas iti kapadasan da iti nga gayem tayo. Idi imay ni Apo Jesus dito irabaw ti daga. Imay na sinapoy nagiti managbasol. Awagan na kagayem da iti nga broadcast tayo ti timek tirana. Sa di naman napasat ti lubong ngayan mo. San mo mabalin nga ilimangan ni Apo Dios. Sapsapunin na ka. Rumwar ka kitdi, kit kunam. Anyan nga naging bag, taramatan ni Apo Dios ni Pastor Ariola. Tapno, ipakawan ko kung ipudnok to naglabas ko. Kit pagbiyaga ko ti kinasanto, napabaro abiyag, sakbay nga umay, iti may kadwa. Kahit kunot ti may salakan, malabit ko na ayo gagayan. Anya digiti ayaban ni Apo Jesus, iti panagbabawi. Sikaken siya, ayaban na gayen ti panagbabawi. Iti Matthew 9, versikulo 13, ti maudi nga paset na ito nga teksto, kunana, sa anak na may nga gayab, kadagiti nalinteg, no dikit, kadagiti managbasol. Ay ayaban na tayo ni Apo Isus. Isuket da ita, ti rason, na may dito'y ayaten nagagayan, ken kakabsat. Kinaimbag ni Apo Isus, ito mangiturturong, ito panagbabawi tayo. Ito Roma 2, versikulo 4, naglawag kinunana, when no laisem aya, ti kinabaknang timbag na. Ti anos na ken nabayag nga panagiturod na. Adi ka amo aya, at kinaimbag ti Dios, ti mangiturturong ken ka, iti panagbabawi. Naging bagkit din ni Apo Isus. Ti turong na dayta nga desisyon mo gayem. Nagsubli ken mapanen ken kuana. Anya kaditirik na ni Apo Dios iti panagbabawi dagiti tattao. Maragsakan ni Apo Jesus. Uri may isa nga managbaso nagsubli ken kuana. Dahil siya mapulo ket siyam nga karnero binirbirok na ket adati maysa. Uri may isa kadagiti nga nakapukaw. Inyawid na dayta nga karnero. Sika dayta karnero, gayem. Kayat na nga iyawid na ka, kit iyaon na ka, tiki naman nagbasol. Tapno pakawanan na ka. Ijay, may kadwa nga Pedro 3, versikulo 9, kunana to'y, saan nga namayamay, ti Apo ti may papanti karila. Kas iti panani bilang kadagiti na duma nga kinabayag. No dikit, agur-uray asianos gapu kada tayo adi na kayat amapukaw uray siya sino no diket agturong da kuma amin ti panagbabawi ni Apo Diyos kayat na nga tayo sikakan siya agturong tayo ti panagbabawi adda nga namayamay saan nga namayamay iti panagurura na siya anos aging gana nga mapan ka ket ipudnumon ti basol mo ken kuana tapno pakawanan na ka ayaten akakabsat. Anyanit kadi iti kumoy-kuyog ti panagbabawi. Agladingit tayo may papan kadagiti basbasol tayo. Ija may kadwa Korintos 7 versikulo 9 ken Dios kunana toy tati panagladingit amayanur ti Diyos, pataudin na ti panagbabawi, apalakay salakan, asaan nga pagbabayan. Kayen ken kabsat ko. Nagbabawi tayo, masapol, na agladigit tayo, ken pagpanawan tayo, dagito nga basbasol, nga adda nga naramid tayo tinaglabas.
makisasao ni Apo Isus ken ka, ay ayaten nga gayem. Anya ti bunga tinapaypayso nga panagbabawi. No pudnunot lang, nagbabawi ka ti dayto nga aldaw gayem nga dundungeg dayto nga programa. Anya ka di iti may bunga tinapaypayso nga panagbabawi. Iti Aramid 3, versikulo 19, kunanad to'y. Agbabawi ka nga ron. Ket agsubli kayo tapno mapunas digiti basbasol yo. Mapunas digiti basbasol tayo. No mapan tayo ket agbabawi tayo ti daytoy nga aldaw ayaten nagagayem. Agbabawi kay nga ron. Ket agsubli kayo tapno mapunas digiti basbasol tayo iti kasta umayto ti aldaw ti bangar. Umayton iti talna ti konsensya. Kaya't mo kadigayem na agasan ni Apo Isus ti konsensyam ti daytoy nga aldaw. Ket no ipudno mo na nga basol ken kuana ikaw ismon dayta kinalinteg na. Awati mo ti pamakawan na. Saan ang mapakawan ti tao nga agtultuloy na saan nga di agbabawi. Nakabasol ti basol adi mapakawan gaputi kang kanayon nga panagsukir na saan na nga isardeng dito nga basol nga aramiden na. Mapakawan amin ni Apo Isus na kitibas basol. Mapakawan na. Ngayon saan na mapakawan iti maysa abasol nga isudayjay panangitultuloy tayo nga saan tayo nga panagdungeg iti ayab ni Apo Dios. Dahil panangitultuloy tayo kensa nga panagdungeg isudayta gagayen ti basol na saan nga mapakawan. Namangeg iti timek ko iti dayto ka dito ayaten agagayem. Dapo iti napudpud mo ang panagbabawi adadakkel nga rag-o iti langit no mapantayo ken kuana ita. Itatamangeg tayo pailaeng ti timek ti Espiritu Santo. Ket agladingit tayo no marikna tayo nga agbasol tayo. Mangipakpakita nga rod gayem nga ni Apo Isus makisasaw pailakan ka. Kaya't na nagsubli ka ken kuana. Ngano ti tao ladingiton na ti basol na. Ket tarigagayan na itagpakawan, agbabawi, ipudno na ken isinanan dayta nga basol. Kawatan nga itulok na pailangan ng tisungbat ti puso na ti ayab ti Espiritu Santo ken kuana. Iti Civil War dito'y Amerika nabayagan nga siglo tinaglabas. Adamay sa nga agama nga napan na yaban nga soldado. Civil War. Isot may sa dayta nga may pakamo kadagiti aming nga lalaki kadagiti nga panawen. Anday di agama. Naggapuda ti maysa nga familia piman. Nanayaban da agserbi akas soldado. Kadagiti nga panpanawen. Iti gubat a sibil. Iti Amerika. May isang arabi night kanda iti lugar agrienda da bantay da agsipot da kadagiti anyaman nga kabusor nga dumarok ken agdadaol ken mangted iti ut-ut pamapatay iti agdama nga gobyerno nga may taktakder iti waya-waya. May isang arabi kabayatan nagmabantay da ito nga anak nakaturog indya kamo niya'y naramid na nalabit na bannog nga nagtrabaho tinadumapay nga aramidan nakaturog kat nakadumsa kat agururok iti pwesto na iso nga naited nga teritoryo na nga kitain tapno agridam ken masapol nga kitain na naumay dagiti kabusor imay met titinyente ket nakita na piman nga nakaturog daytoy nga anak a lalaki katamuyo na nakaturog kay di panawen ti Civil War mapapatay ka babayan ti firing squad riniing garo titinyente kunana soldado nga matmaturog
apay amat maturog ka. Agreeing ka ti panda ka di barracks. Tada, iti nasalungasing mga linteg, iti panagwardya, iti kinasoldado, kuna di ka tinyente. Naamuan garod ti pamilya, nga ti anak ba, nagsalungasing babaen, iti saan na nga panagridam, haan nga nagriing, nagdikit ti maturog, iti pwesto, nga nakaikabilan na, agladingit ti familia nga representar na. Naited iti aldaw, kan oras, nga ma-firing squad, mapapatay, gaputa nagsalungasing ti dakkalabasol, nga saan, nga nagriing kan siriridang nga nagwardya, mga imayan ti kabusor, kat adda nga matmaturog, rinautnan, iti kampo, rinautnan, ti teritoryo, iti gobyerno, nga dati waya-waya. Naamuan garod, ti amana, tadada garod, nga dua, iti pagguwatan. Kadikita nga panawen, na da iti nagsalungasing ken mapapatay, at dalinteg nga, no adda mangisuno, ken mangisandi, ken kuha nakit mabalin. Agsipot taday ta nga linteg, ket mabalin ti mangisuno iti mapapatay, napan garod iti ama, na iti alalaki tadwada garod, nga da ijay army, ket kinunana anak. At dati anak mo, ubing kapay. Kahit kung agbiag ka, siyak lakaya kon, nagunod kon titawen ko, alae kon ti lugar mo, hanan na sikat imatay, no di ket siyak, tapno mawaya-wayaan ka, ket ikarin nga ang kanto nagsalungasing, alae ti lugar mo, alae ti lugar mo, tapno madaan ka ti biyag, hanon na pampanunot ang talakaya kon, siya kung ta mangisunod ti basol mo, matayak, gapu ti basol na inaramid mo. Day tagarod nga ama, hindi na ito din day tangal daw, nga panaka-firing squad isu tinatay, nga nangisuno, iti anak na, iti Roma, ibaga na gagayen, yan tangay nga ni Apo Isus, no man pa'y tayo, managbasol tayo, inalal ti lugar tayo, tapno madaan tayo iti biyag. Yan tangay tada tayo managbasol tayo. Inala ni Apo Isus, di kina managbasol tayo. Tapno matay. Gapu ka na iti basbasol tayo. Ni Apo Isus kayan, iso tinangala iti lugar mo. Insandi na ka. Iti day tingal daw. Di ka nagbabawi kat di ka lay puno iti basbasol mo kat paglikudan idan. Kat pagbiyagan mong tibiyag ni Apo Isus, natay ni Apo Isus ka po iti basol mo. Natay ni Apo Isus tap mamadaan ka iti biyag. Awagan na ka ni Apo Isus. Amapan ken kwa na, tati papatay na di cross. Babaen, ti panakaruar na iti adu nga dara, iti biyag na iti bagina. Dagiti nga dara, nagarubos da, kaputalaeng kayat na, nagbiag, iti biag anapakawan, biag anapasanto, namapan ka kini Apo Jesus ita, o Diyos ang managayat unay, at dadadig iti katabsat, ano man pa'y tinaglabas kadakwada, napait kan nakudrep, at dadig iti salsalungasing, ngayon kan nailamlamang, yung tiday tingal daw, sayat dati umaykan ka, kayat dati agbabawi wapo, kayat bangay pudnulay ta nga biyag, tapno ikawis mon kadakwa dati kinalinteg da, tapno babayan ti pamakawanda, itid mon iti pamakawan, kat agbiag da nagtultuloy iti kinasanto, kat ideklarar mon ida akasla saan da na nagbasol, ket agbiagdan ti biag ni Apo Isus manipod ita aging gana nga makita na ka o Apo ti rupan-rupa awaten garod Apo da iti pakpakasimi agsipod ta dinawat mo ida tinapataganagan na po ma Isus. Amen ken amen.
sadya'y langit.